Jak masz na imię? A ile masz lat? A jak masz na imię? A gdzie mieszkasz? A gdzie jest twój tata? Wiktoria? No porozmawiaj z mamą troszkę. A gdzie jest dziadek? A gdzie jest babcia? A gdzie jest piesek? A jadłaś dziś obiad? A co miałeś na obiad? Co miałeś na obiad? No dobra. A dobry był obiadek? Tak? Dobra, to super.